Kisii and Nyamira ni gulitukulia robo choli bwakolekana korwa chinsa chomambye hobono bwachakoera chinsa chamaragowa cheringe chinsa 12 nenusu no nyabo choli bwakolekana nigo chiburabura somuga solero chene kiwa sensemo ya Nyakoe asobo choli obwakolekana asogo chora baraibe chiro ya Nyakoe yamaga yokungusana kobo gati yo mwemsie bwe godi ya bweka Richmond nabego no mwemsie bwe godi ya Nyakoe Cosmos yo yage asabale kwamerania monana gotebune chiro ya Nyakoe nigere ase wodi ya Nyakoe noria obwensemo ya bogeka gotebune chire yo nigere asensemo ya yegentokera bo bisakurwa se tiotene tichiro imeye county ya Kisii n'abanyanyimbo hoika na gotoria isagasaga ya nekiwase litukulia lero muri keito bene Frida Kerubo na roboti rwa senchira yoboime Obocholi nigo bwakolekana imechiro ya Nyakoe ase abarwaniriri abaligia ebirogo bakoragwa no director za Kalimose nigo babwatirana n'abaraikuru ase county ya Kisii lyokonyora abarai ase miaka 3 eribosio Ero turobocholi bwechiro ya Nyakoe ase county government ya Kisii ndobwateri chiko likorokonga Trade and Markets Act of 2015 ligotenga kire chiro etware committee ega asie nene ye committee ase chichiro cheto chons noko bwatesia eserikali asobotene we chichiro na magenderano siasa go chichiro gukwana nigo airanelimbya mono ase aboncherere ba Nyakoe ase ogwesokia asobonge elikwenyorera abarai babo igo abana biashara bahito igongo batenga mbia mono asogocha asobonge chikura tiara kirugusi lakini echitia kunyakoe bantu mbanya gocha bange unabatirerero igo nare gotebenga mbia mono asa afanyi biashara asokoreto morembe aiga senyakoe nga intwe bune serikali gotoredi under the leadership of His Excellency the Governor Paul Simbarati gokoregasi unato chigete gokora egasi obwasi okwe tutabwatikende gyo stoko bisa Omo MCA we wodi ya Nyakoe nigo anikibuna obocholi nigo bogenderete asinchira yobotoereru na chira rero ko witness asobocholi waragochorwa ase chiro ya Nyakoe obocholi na witness muno mweshimiwa obocholi obotoereru obocholi bore was obocholi botabwati bo bisibonde boigo nigo abolia abarai barachole kweneke obokoleri obuya ase abantu bonsi wodi ye echire koroku Nyakoe lakini echire yere katikati ya bogeka na Nyakoe wodi etware gosabaiga abantu baminto abarai bari barachorwa etoke nkuru Nyakoe wodi bakoru etoke nkuru bogeka igenda kana tatagete bakorera abantu baminto emereme mia barose chiro ito ya Nyakoe emese abantu baito banyore service yengia Kolende asense moyo omo MCA we wodi ya bugeka nigo airabuna nigo obocholi obwo botalenge oboikiranu Omuntu uyu nero kuyugase ni influence chi election kuna bono na igure ngote wari mambi nyamache bagocha ekera chorire umuntu nyakero gobwe chiro gete abwe nete gotiga atigaro it does not meaning ogochoro lakini tete monta acha ko interfere na bana inchi buna bagokora kibuna bagokora obochori okongusana na nigo kwenekiwa okukweirira obochori gotenenigwa asegeka kulende abo bisakuru ase county na baigo abanyanyimbo nigo baikirana eliokoreta obotoereru Obocholi bwechiro nigo bogenderete ime county ya Kisii ase aboncherere ababoliwe kubwatirana eliokweneki obokoleri obuya Onga nawe bali astotaraika Gusii yons ngoja tore wakchikura totwaro borayo buya sekere chiro mambio tore nyamache tokore to ane chiro chionsi pi ase Kisii county naende nga ase chiro cheto muno cha magendera chire chiro chagachiru buya na sengenjo yoborai borobuya na kubwatirana n'abananchi wetera ase chi committee Magega yobocholi kwera imechiro ya Nyakoe nigo ababui baraligwa bene ase bachengira obubui bwabo kulinde nonya na bochi certificate chitaena nwa kubwatikana no kungusana na oku Frida Kerubo, Ndizi TV.